Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. And the star burns tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Hi Nang! Happy birthday sa'yo! Ayan, sana ay lagi ka lang malusog at hindi sakitin. I know na sobrang lusog mo na. Kaya, magbigay naman ng kunting lusog. Tsa! So, ayan, lagi lang mag-ingat sa work. Tapos, lagi ka lang magtiwala na I know na kayang-kaya mo harapin lahat ng pagsubok. So, ayun. So, dahil birthday mo ngayon, syempre, ikaw ang bida. Syempre, ako maganda. Hindi ako papatalo, tsa. Syempre, birthday mo, ikaw ang bida ngayon. Ikaw ang mas maganda. Charot! Syempre, totoo yun. Ayan. So, ayan. Ano ba sasabihin ko? Hindi ko alam eh. Basta, salamat palagi at nandyan ka. Ayaw na magdrama. Baka umiyak ka pa eh. So, ayan. Happy birthday. Sana yung happy ka today. Masaya ka sa araw na ngayon, na yung kaarawan. At padala mo na lang yung handa mo ha. Pa-LBC mo. Kailangan matikman ko yan kasi nag-effort ko para magpadala sa'yo ng message. So, ayan. Sana ay laging maraming blessings ang darating sa'yo at laging financial stable ka, then maging success, kung ano man ang mga pangarap mo sa anak mo. So, ayun, I know na kayang-kaya mo. Caring yan. Iyakang-yakang nga eh, kaniya. So, God bless always and magtiwala lang kay God na lahat ay makakayanan mo. Lahat ng pagsubok. So, ayan. Maraming salamat. Happy birthday again! Happy birthday! Gusto mo pa kantahan pa kita? Happy birthday to you! Cha! Happy birthday to you! Happy birthday to you! So, ayan, maligayang kaarawan na. I love you! Happy birthday, Ate Mamala. God bless you. Happy birthday, Mamala. God bless you. Happy birthday, Mamala. God bless you. Happy birthday, Mamala. Happy birthday, Mamala. I love you. Happy birthday, Mamala. God bless you always. Happy birthday sa iyo. Sana mabuhi pa ka kay sabaran sa manaoy sa bala. Happy birthday, Mama Laog. Hi, Mala. Happy birthday. Unta magbago na ka, Char. I love you, Mala. Happy birthday. Happy birthday, Timal. Good health. O laban lang sa life. We love you. Mua, chup, chup. Happy birthday, Mama La. Enjoy your day. Happy 18th birthday. Padayon sa mong ugma. Happy birthday, Mama La. Kuan di ay, enjoy your day. O, takas na mo niya ha. Salamat, happy birthday. Mamala. Happy birthday, Mama La. Bawa kag bisong.